أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini berkumpul di tempat ini, yang mana pada kali ini kita kembali membaca amaliyah kita, pembacaan manaqibnya daripada Sayyidatina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, yang mana mudah-mudahan dengan kita hadir di tempat ini semudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, semoga kita semua diberikan senantiasa keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita beratan dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita beratan diselamatkan Allah di dunia, terlebih selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. Di antara keistimewaannya Khadijah Al-Kubra, bahwasanya dia adalah istri Rasulullah yang paling utama, sebagaimana tercantum dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidatu nisa'il alamin Maryamu, thumma Fatimatu, thumma Khadijatu, thumma Asiyatu imra'atu Fir'aun. Kata Rasulullah, bermula pemimpin perempuan seluruh dunia, mulai dahulu sampai hari kiamat, itu ada 4 orang perempuan. Yang pertama adalah Siti Maryam, kemudian Siti Fatimah, kemudian Siti Khadijah, dan terakhir adalah Asiyah imra'atu Fir'aun, adalah istri daripada Fir'aun. Jadi kembali kita ketahui bahwasanya Allah Ta'ala memberikan kemuliaan, kelebihan itu kepada seluruh makhluknya, bukan hanya laki-laki. Jadi banyak juga di kalangan babinian perempuan yang Allah Ta'ala muliakan lah. Apalagi Rasulullah SAW, kata Rasulullah, ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Ini pujian bagi perempuan. Kata Rasulullah, apa? Dunia itu adalah mata benda. Artinya apa? Sesuatu yang bagus-bagus itu dunia tak. Cuma yang sepaling bagus daripada dunia, sepaling bagus perhiasan dunia apa? Al-mar'atu salihah, yaitu perempuan yang salihah. Nah ini. Jadi itu luar biasa kalau dunia ini bagus-bagus sifatnya lah tinggi. Cuma yang paling bagus kata Rasulullah di dalam dunia ini apa? Itu perempuan yang salih. Mudahan kita jadi demikian. Mudahan kita Allah Ta'ala jadikan menjadi perempuan-perempuan yang salihah, yang kata Rasulullah adalah sepaling baik perhiasan dunia adalah perempuan salih. Mudahan kita beratan. Amin. Memang Rasulullah adalah sangat menghormati perempuan, yang mana besar usaha Rasulullah untuk meninggikan derajat perempuan, apalagi bahari di zaman Rasulullah. Apalagi di zaman Rasulullah itu perempuan itu derajatnya dianggap hina, baharinya Inggi sampai-sampai apabila ada berisi anak perempuan itu satu kehinaan, satu aib kesupanan.
Lalu apa padanya di zaman jahiliyah itu apabila anak perempuan kadang-kadang dibunuh, dikubur hidup. Ini di antara Rasulullah yang luar biasa mengangkat derajat perempuan di kala Rasulullah itu sudah diutus menjadi rasul. Di antaranya yang paling diusahakan Rasulullah apa? Menaikkan derajat perempuan. Nah lah, inggih supaya apa? Supaya jangan ada lagi yang dihinakan. Kenapa? Karena kullun nisa'i karamatan lil Mustafa. Karena Rasulullah itu sangat memuliakan para perempuan luar biasa. Nah, inggih. Jadi kita khususnya bibinian itu memang luar biasa ada sebab Rasulullah, jasanya Rasulullah napa meninggikan kaum perempuan, nisbah derajat dan kemuliaannya. Memang pun demikian Allah Ta'ala pun memuliakan bukan hanya lalakian, bahkan banyak bibinian yang tercantum dalam Al-Quran, tercantum dalam hadisnya Rasulullah itu ada 4 perempuan yang mulia-mulia bahkan seluruh dunia. Nafa yaitu Siti Maryam, kemudian Siti Fatimah, kemudian Siti Khadijah, dan terakhir adalah Asiyah. Nah ini nisa dunia. Siapa? Bibinian. Nah jadi pertama dulu kembali Allah Ta'ala muliakan itu. Jadi kita pun bibinian itu Allah Ta'ala bisa beri kemuliaan. Nah dengan kebaikan-kebaikan yang kita kerjakan. Nah, seperti apa? Seperti Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam itu baisian kuitan ngarannya Imran. Bibinian ada kuitan babinian. Kuitan babinian itu badang sanak lawan Nabiullah Zakaria. Eta. Kita mengisahkan Maryam nih sedikit lah. Nah, enggih. Bahwasanya Nabiullah Zakaria itu baisian adik yaitu umahnya Maryam. Nah, sejarahnya bahwasanya mamanya Maryam lawan abahnya nang bangaran Imran itu lawas kada beisian anak. Inggih lawas kada beisian anak, lalu apa? Banadar. Inggih minta lawan Allah Ta'ala apabila diberi anak maka anakku akan ku hadiahkan menjadi penunggunya masjid. Jauh bahasa kita pembantu di dalam masjid. Napa Allah Ta'ala kabulkan diberilah Sayyidah Maryam seorang putri. Nah jadi mulai lagi halus tuh digaduh oleh Nabiullah Zakaria, paman apa julak sidin, mamarina sidin. Nah di mana diandak di sotoh itu di apa namanya diluting daripada masjid. Nah lah ini cuma karamatnya Siti Maryam biar kada diberi makani senantiasa ada malaikat nang menjuluki makanan. Bingung Nabiullah Zakaria dari mana ini? Nah macam itu kemuliaan daripada Siti Maryam. Nah ya luar biasa. Nah inggih memang mulia orangnya di masjid saja. Ya lah inggih kada pernah keluar rumah kecuali manfaat. Nah macam itu. Gaduhan siapa? Gaduhan Nabiullah Zakaria. Hebat kelebinian tah. Siapa lagi? Fatimah. Nah Fatimah kita tahu aja badataan putri Rasulullah yang mana dalam manaqib itu yang paling mirip kawa menuruti Rasulullah siapa? Adalah Sayyidah Fatimah. Nah, akhlaknya, perilakunya inggih nang paling menonjol inggih di kitab manaqib itu nang paling menonjol di antara hal ehwal Siti Fatimah adalah sifat pemalunya luar biasa. Nah ini pemalu luar biasa, penyupan luar biasa. Nang Rasulullah al-haya'u minal iman itu bujur. Nah, cuma supan di sini Pak, supan terutama dulu menggawi maksiat. Itu dah lah. Inggih supan kalau nya kada beribadah itu dah lah kalau secara umum. Nah kita ini disuruh jumpa nyumpan, cuma jangan salah andak. Kita ini kadang supan tabak kumpul orang, supan duduk di majelis, supan bakumpul membaca maulid. Kenapa? Alasannya kada bisa membaca. Nah itu aja. Lah inggih supan jar, napa jadi supan? Kada bisa membaca. Itu salah. Itu salah. Seharusnya mengkada bisa membaca pada dengar barang supaya jangan tadubel ruginya. Ini sudah kada bisa kulir pulang pada dengar tu dubel ngarannya ruginya. Lah inggih ka itu lah ngajak kita tuh inggih barang amun kada dapat inggih kada dapat 2 sabuting barang dapat kan kayak supaya ada juga timbal bagusnya tah. Nah macam itu. Nah
Jadi memang kembali supan itu memang disuruh, dan supan memang sebahagian daripada iman, memang macam itu. Jadi orang kadang-kadang kalau nyak ada supan lagi itu memang imannya sudah berkurang. Nah, imannya lemah. Kan banyak wah ini orang maksiat, ampun maaf, orang yang meninggalkan kewajiban cuma kada supan-supan inya. Bulan puasa makan di muka lawang, di pinggir jalan, kada supannya. Malah kita nang puasa nang supan. Ku indah lalu situ jar, dirawanya jar han. Inggi orang pada-padanya sembahyang berjamaah, sembahyangan tulakan dan sebagainya. Inya nyaman aja di warung di parondaan kada supannya. Han, kita nang supan bano. Nah, jadi apa? Kembalilah. Memang al-haya'u minal iman. Kalau imannya sudah lemah, sifat supan itu diangkat Allah. Nah, terlebih dari lawan babinian. Nah, supan lah. Inggi keluar rumah kada bakarudung supan. Kan kata. Ini kada supan-supan han. Kaleh kadang-kadang macam itulah. Kelihatan aurat kada supan. Ya leh, inggi bajalan lawan yang bukan mahramnya kada supan han. Ya itu memang sudah iman sudah berkurang atau imannya lah lemah. Aja kembali. Jadi yang paling menonjol lawan Sayyidah Fatimah adalah sifat pemalunya luar biasa. Nah, cuma pemalu menggawi maksiat tadi. Adalah atau meninggalkan ibadah. Nah, ini sampai-sampai berwasiat Fatimah itu ketika hendak meninggal dunia, kan Mbah Rasulullah meninggal 6 bulan meninggal pulang Sayyidah Fatimah dalam umur kurang lebih 30 tahun anum. Nah, Siti Fatimah tak. Nah, inggih bawasiat sebelum meninggal tuh hai nang hidup nah. Ulun bawasiat apabila meninggal dunia inggih pelihara benar badan ulun, jangan sampai ada nang melihat selain mahram ulun. Nah, pelihara benar. Artinya apa? Baik nang ma mandi, baik nang ma mangafani, baik nang menguburakan anak tu pasti mahram berataan. Nah, yalah inggih pelihara benar. Kenapa ulun supan kelihatan orang? Yalah. Nah, inggih supan kelihatan orang. Inggih kemudian apalagi dan kuburakan ulun di waktu malam hari supaya banyak orang kada melihat. Nah, Sayyidah Fatimah. Nah, ialah inggih sampai meninggal, padahal udah meninggal ini kan ada dosa juga lagi Jepang, tapi entah ungkap-ungkap ada dosa juga, cuma saking menjaganya tak. Apalagi hidupnya makinnya. Nah, ini oleh apalagi hidupnya. Nah, setelah itu Sayyidah Fatimah. Nah, Sayyidah Khadijah jelas saya sudah rancak kita. Nah, kita kuya ialah inggih Sayyidah Khadijah lah yang paling banyak membantu Rasulullah. Nah, membantu dakwahnya Rasulullah adalah Sayyidah Khadijah, baik lawan pikirannya, lawan dirinya, lawan hartanya, barataan untuk Rasulullah. Kadang dikisahkan lagi ya. Itu Siti Khadijah. Nah, kemudian yang keempat siapa? Asia. Ini memang sejarahnya adalah istri Fir'aun. Cuma Allah Ta'ala pelihara kesuciannya itu adalah. Ialah karena Asia dengan Maryam, dua orang wanita ini pacangan pendampingnya Rasulullah kan di dalam surga. Nah, jadi kena riwayatnya itu kena ada pengantinan di mana di surga. Wah, ramai banget tak. Lah, ini pengantin siapa? Rasulullah lawan Siti Maryam dan Asia. Wah, mudahan kau hadir beratan. Dapat undangannya. Yalah inggih rami banget tuh. Di surga sudah rami. Pengantinan nah pulang pengantin ini kan nang gagayaan Rasulullah raminya yalah inggih. Nah, inggih. Jadi biarpun inggih riwayat sejarahnya Asia istri Firaun, cuma Allah Taala jaga kesuciannya Asia. Nah, itu dah lah. Nah, jadi kada pernah dikumpuli oleh Firaun itu dah. Nah, inggih. Dalam sejarah bahwasanya Asia lah nang mamungut Nabiullah Musa ketika dilarutakan di Sungai Nil. Asia tak. Hingga kan ketika itu Firaun dapat jaka bahasa kitanya isyarat nih, apabila ada kainan anak pelalakian maka itulah yang akan menghancurkan kerajaan ikam. Oh, kita bunuhi baratan anak lakian. Nah, Nabiullah Musa dilarutakan di sungai. Hingga Nabi janang kuitan biasa sudah tawakal ta Allah larutakannya. Soalnya apa nang menyambutnya istri Firaun? Siapa? Asia. Nah, ini nama melihara ujar-jar Firaun bunuh aja, jangan jar Asia. Kain aku mendidiknya supaya jangan wanil ikam. Mohon kayak itu kisahnya. Digaduh oleh Asia tak. Nah, ini yang sampai-sampai sudah ganalnya belum ganal, hanya bating kaum. Hingga singgasana kadudukan Raja Firaun. Bah, kada kegampangan kadudukan raja, kada bat hajapok toh. Yalah inggih emas besi dan sebagainya kadudukannya ditinjak oleh Nabi Musa nang lagi rahat bating kaum maka patah.
Oh iya ini lalu apa Firaun sarik jar Firaun ini juga kira-kira nang cager menghancurkan kerajaan kok lain jar Asia jangan inggih lalu nang kisah diberi percobaan napa disuruh pilih nih Nabi Musa lagi halus Nabi Musa hanya bating kaung disuruh pilih pertama ada papainan kakanakan nang kedua ada bara api nah jar Firaun aja amunnya inya mengambil papainan berarti pintar ini ingin pintarnya dibunuh aja sudah. Inggih, lalu apa? Dicoba salahnya apa? Hendak mengambil pemainan jualnya orang pintar sudah. Nabi bang, cuma jangan malaikat Jibril jangan ambil bara api aja. Nah, ini kisah lalu diambilnya bara api disuapnya. Ya, nah kisahnya tuh suara Nabiullah Musa tuh apa? Jangan tuh rusak sedikit. Kenapa garang mamakan pernah bara api? Lagi halus. Kenapa disuruh Jibril mengambil mainan tadi pacangan binasa oleh Firaun. Nah, ini Jibril jangan ambil bara api aja. Nah, itu kisahnya. Nah, Asia itu nama gaduhnya tah. Nah, inggih lagi nu pula ketika Firaun lagi jaya-jayanya, Firaun itu saking jayanya mengaku sebagai Tuhan di kala itu lah inggih mengaku sebagai Tuhan. Cuma siapa nang pertama melawan siapa? Nang kada beriman lawan Firaun siapa? Asia. Nah, itu pertama nang beriman nang melawan lawan Firaun Sayyidah Asia tuh. Oh, jadi disiksa terus tuh sampai mati. Nah, itu Asia tahan hebat kala orangnya luar biasa. Nah, jadi wajarlah menjadi orang hebat itu memang hebat juga hal ihwalnya. Ini hendak jadi orang hebat, aku hendak juga kayak si Ano. Aku hendak punya husnul khatimah bagus benar matinya. Aku hendak punya apa ibadah cuma jalannya karena dikaji. Orang mengaji batuhok. Hadir majelis ta'lim, hadir majelis ilmu dulu. Inggih mujahadahnya kuat. Ini kada aku aja mudahana yang selamat karena jadi akhirat mudahana husnul khatimah. Cuma gawin kada sembahyang itu ngarannya dusta. Itu ngarannya mahayal. Kan ada kadang-kadang kita macam itu. Mudahana selamat kita nih jar. Apa modalnya? Cuma kada sembahyang orangnya. Nah itu ngarannya mahayal. Kenapa jadi mahayal? Belum digawi bang. Juang apabila hendak ke Banjar tuh jalan Rokoi Banjar. Jangan aku hendak ke Banjar cuma di rumah aja bagaling itu mahayal ngarannya. Nah, inggih. Walaupun kita paham kehendak Allah Taala itu husnul khatimah kehendak Allah, suul khatimah kehendak Allah, surga kehendak Allah, neraka kehendak Allah. Cuma jalannya di jalan nih itu doh lah. Nah, supaya jangan bahasa kitanya tuh pasrah badahulu. Pasrah tuh sudah habis usaha. Namun belum usaha lagi itu kan pasrah ngarannya. Itu bunuh diri ngarannya. Jadi ada aja kesempatan lagi awak sehat. Umur ada, waktunya ada, nang malajari ada, tempatnya ada, tampul masih kawa. Nah itu nyara kesempatan. Nah ya inggi itu nang menggunakan kesempatan tadi. Nah, jadi kembalilah. Nah, jadi orang nang mulia memang adalah sejarah hal ihwalnya memang luar biasa, bagus juga. Sabar luar biasa. Nah makanya menjadi orang nang mulia mudahan kita menjadi orang nang mulia berataan lah. Nah inggih. Nah, ini jangan sampai menjadi orang yang celaka. Nah, ini inggih. Nah, kita sedikit bahas ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Isra Mi'raj. Tadi kita kan mengisahkan bibinan nang mulia. Kita kisahkan pulang bibinan di atas, nang di bawah pulang. Yang kita kada kawa manguya surga aja. Kaina kahimungan. Nya kada kawa anak tuh dihimungi terus kadang-kadang dipukul. Bagus aja juga. Ya oleh ini kan dihimungi terusnya manja jadinya. Ala inggih. Jadi kadang-kadang bagusnya nang basyiran wa nadhira, kadang-kadang kabar gembira. Kenapa bergembira tadi udah dibikin itu mulia-mulia. Kayaknya ada juga wa nadhira, kabar ancaman ada juga. Anu macam itu oleh. Nah, inggih apalagi jar Nabi, jikanya paham kita ini di dunia maka sedikit tertawa banyak menangis. Jakanya paham. Ya Allah inggih. Nah, apa tadi? Ujar Nabi pernah ketika Isra Mi'raj Rasulullah itu diperlihatkan. Inggih diperlihatkan bahwasanya di dalam surga tinggi sekalinya dibandingkan lalakian bibinian paling sedikit. Nah, jadi di surga dilihat oleh Nabi bibinian itu paling sedikit siapa? Bibinian misalnya. Yang cuma sedikit lah, sedikit itu banyak juga bang, cuma sedikit pada lalakian ngeta. Nah, lalu ya Rasulullah manaan bibinian nih kada tapi adaan di surga. Nah, inggih ujar Jibril banyak bibinian itu melupakan lawan akhirat karena dua macam. Tatipu lawan dua macam mang bibiniannya. Nah, inggih tatipu lawan nang dua macam sehingga melalaikan akhirat lalu di surga kada banyak bibinian.
Cuma mudahan nang ada nih penghuni surga pada taan. Inggih kenapa garang hitung aja pian. Inggih misalnya di majelis ini orangnya berapa jari-jarinya banyak lah. Banyak jari-jarinya kali 10. Inggih cuma dibandingkan ampun maaf di tempat nang sia-sia. Inggih nang kada manfaat misalnya di bioskop kah, di mall kah, di pasar dan sebagainya banyak lagi. Jadi ini kada banyak sebenarnya ini. Ini kada banyak ini dibandingkan lawan di luar sana. Nah, cuma tadi mudahan nang kada banyak ini termasuk tadi nang di dalam surga. Ya leh nah inggih. Jadi napa jar Rasulullah kenapa nih di dalam surga kada banyak bibiniannya? Inggih. Lalu ujar Jibril karena ada dua macam yang melupakan melalaikan lawan akhirat oleh bibinian. Dua macam nah. Yang pertama napa? Amas termasuk duit jadi kita tahu. Nah jadi katuju benar nang di duit di amas tuh siapa nah? Ujuran siapa? Bibinian nang katuju mengumpulkan ya inggih. Tangan dua balah nukar galang tiga buting kan kemana masang? Ya inggih kan kayak itu kan manfaatnya nih kan manfaat bukan baga. Kalau baga itu kan ada nilai kan ada habisnya bang baga sampai ke pegalangan sini galang ya atau kawah aja kan manfaat. Nah kan kayak itu inggih ya Allah utas tuh jari 10 nukar 20-an kemana masang kebatis. Nah ya inggih kan macam itulah itu ampun maaf tuh kebanyakannya siapa bibinian. Mungkin ditakuni hendaklah amas kadang-kadangnya alah hendaklah perhiasan, hendak benar. Nah inggih, cuma tadi garis bawahnya jangan sampai tertipu. Nah ini kena hendak emas, hendak harta, hendak duit. Abahnya malam ini sadangnya bakojok. Kalau pina ada kendaraan nang pina kuncinya bahalangan ada di cucukannya han. Inggih cari ya sampai ke rantau-rantau situ. Nah abahnya pina fuang nah jari gini misalnya Tuhan kalau kok misalnya kan bisa macam itu nah nggih jar abahnya paksai jabahnya karan sayang lawan bini han jangan bulik abahnya aja punya kada bolehan duit jar abahnya iya mah hakon macam itu nah ini kita tipu berarti lah kita tipu itu contoh nang tertipu tah nah inggih jadi jangan sampai tertipu lawan emas, harta dan sebagainya satu. Yang kedua napa nang menipu nang banyak bener lawan bibinian. Yang kedua pakaian yang indah-indah. Nah, inggih pakaian yang bagus-bagus katuju bener bibinian nih. Sandal aja agan ka masjid lain, agan ka majelis lain, ka pasar lain, sarwan lain, perjalanan lain lima pasang dah. Bujuran nih nah. Lihat-lihat di lemari itu nah banyak sandal bini banyak sandal laki kan. Ya amun laki itu ke masjid itu tujuan, ke pasar itu tujuan, sarwan itu tujuan, sabuting aja. Hingga amun ada banyak sandal tuh kayak bibinian laki. Nah ya baju kan macam itu juga. Nah kayak itu bang sudah. Jadi kembalilah. Jadi jangan tertipu. Ini kita tertipunya kadang-kadang hendak banyaklah duit harta emas, hendak banyaklah baju yang indah-indah, lalu nang bisa halal haram diambil taros. Nah bisa. Nah jadi jangan sampai tertipu lawan nang dua macam tadi. Insya Allah menjadi penghuni surga. Satu. Kemudian yang kedua kata Rasulullah, aku lihat pulang diperlihatkan akan neraka. Sekalinya dalam api neraka yang paling banyak bibinian. Nauzubillah. Nah, yang paling banyak bibinian sekalinya. Ujar Rasulullah, wahai Jibril, kenapa jadi bibinian paling banyak di surga? Di neraka? Ujar Jibril, kenapa? Karena banyak benar yang menyebabkan masuk api neraka akan bibinian karena durhaka lawan lakinya. Nah, wani, makanya minta halal minta ridho lah. Ya sama-sama lah. Nang bagus tuh sama-sama. Nang lakinya minta halal minta ridho juga kalau ada kewajiban nang ada tulus. Malah jadi tapi kawa, nafkah kadang-kadang kurang kan misalnya tuh minta halal minta ridho. Pian pun da mintu juga. Sama bagusnya baridaan barilaan labar saya ikung pulang kalau anak. Ya bagusnya lain laki minta halal minta ridho nang bini minta kenapa kadang kalau ada salah baik di perkataan ya inggih embanu kadang-kadang tabantah tanyaring suara ya itulah inggih di kitab itu pian jikanya
Inggih boleh sujud manusia lawan manusia itu disuruh sujud bini lawan lakinya jikalau. Nah, jadi selama suruhan apapun dan sebagainya selama kada menyalahi syariat itu kita wajib patuh tadahul. Mun menyalahi kada boleh juga. Ya kalah. Nah, inggih cuma kembalilah. Nah, jadi kita nilai lain bang lah, ada nang ampun maaf nang bagus pasangan gitu lah, ada nang setengah bagus, ada nang belum bagus, bagus juga cuma belum bagus. Di padahan kada bagus, arik jadi belum bagus. Nah kayak itu kan orang tuh ada nang baik, ada nang belum baik kan kayak itu. Ada nang jahatnya kada ada. Nah ya lah jadi ada nang baik, ada nang belum baik, ada nang bagus, ada nang belum bagus. Kan bagus di akhirnya dah. Nah itu napa aja kita ada syukur, ada sabar kan kayak itu. Bibina ini macam itu. Ya le seandainya bagus alhamdulillah kita menolonginya ibadah kita dapat juga pahalanya. Mun bagus, mun kada bagus pun kita dapat pahala sabar. Cuma pian catatan pian ketika pasangan kada bagus laki nih misalnya belum bagus inggih pian kada tanggung jawab kada apa-apa lah jadi makanya sabar teh. Nah lain laki misalnya kayak kami nih bini kada bagus kami tanggung jawab kami mati-matian membagusakan inggih punya kada bagus juga kami mencari bahasa kan kayak itu ngalih kalau membagusakan apa nggak lagi nih. Nah kami karena apa kami tanggung jawab kami kayaknya kada kau disabar-sabar aja, kada kau harus tanggung jawab kami. Nah, awan anak kami tanggung jawab jawabnya pian kada apa-apa. Kada tanggung jawab lagi kada bagus pian sabar kada apa-apa. Nah, santai aja pian ka surga menggalunjur aja pian. Ada kami kena mana anak bini kamu jar. Kayak apa? Anak bini ka neraka jar. Saurang anak ka surga tak halang. Tahalang kenapa? Ujar anak bini itu pang ada malah jadi aku. Itu pang ada memadahi aku, lalu aku jadi jahat. Labar makan neraka juahan. Kami tuh beret kami nih. Jadi menupian tuh perkara akhirat santai aja. Cuman perkara dunia harus bagi saham. Pian batianan, pian beranak menyusui. Yalah inggih jarang. Bah umpatan jarang menyada. Ma umpatan jarang. Tuh pian sabar ya itu dah. Mayalah nah inggih sabar. Nah inggih jadi kembali lah. Nah jadi kita mudah-mudahan menjadi perempuan yang beruntung beratan. Tadullah. Nah inggih. Terus. Dan pada riwayat daripada Anas hasbuka minasa'il alamin Maryam bintu Imran wa Khadijah bintu Khuwailid wa Fatimah bintu Muhammadin wa Asiyah. Ini adalah hadis sahih tanpa ada keraguan, kesahihannya telah dipastikan oleh ulama besar, ulama besar. Hadis-hadis tersebut menunjukkan bahwa Maryam, Khadijah dan Fatimah dan Asiyah keempatnya adalah wanita paling utama sedunia. Perbedaan pendapat di kalangan para ulama adalah pada hal menentukan siapa di antara empat wanita itu yang lebih utama. Dalam hal ini kita tiada faedah dalam memaksakan diri untuk menentukan siapa yang paling utama. Nah, ini kada usah siapa nampak hihibatnya di antara empat kada usah ya. Ya lah ini pokoknya bagus beratan saja. Nah, ini. Wallahu a'lam. Allahumma shalli ridwani 'alaiha wa bisalati audadihi Allahumma shalli ala zawji amin sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam wa sallim wa barik alaihi wa mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan amin Allahumma amin.